Wid i ɣ-d-ittwalin, slet-d mliḥ. Iqeccacen. Zik-nni ttkumasin le 27, ttfakan le 11. Mi teẓram lklima-agi i iɛawden akka, ittegg uzemmur uqbel lweqt-is. Yeɛni yeḥma lḥal. Donc ttkumasin iqeccacen zik. Iqeccacen d acu-ten? D azway ur tzegwiḍ ara, ur tekkateḍ ara s umextaf ṭṭejra-inek. Tzemreḍ ad tcerweḍ ayen i iberriken, ayen i yeggan, tzemreḍ ad tcerweḍ. Ayen i d-iɣlin ar lqaɛa ad tleqḍeḍ. Wagi qqaren iqeccacen. Mi ara ifak leḥlal, ad d-imaren leḥlal. Ar le 25, tusemma tettfaka tyerza. Wagi d leḥlal. Tettfaka tyerza. Après ad kecmen iqeccacen, ad faken iqeccacen, ad tekcem ccetwa. Yeɛni, d tagi i d-neqqar myal tikkelt, ilaq ad nesselmed i wid ad d-islen, ad awin aṭas n lxir. Iqeccacen, lmeɛna-nsen, ur tzegwiḍ ara, ur tekkateḍ ara s tmextaft, ur tekkateḍ ara s uɛekkaz ṭṭejra. D acraw ara tcerweḍ, d alqaḍ ara tleqḍeḍ. Tagmat, tamusni, Bilal bu txedmit.